अगर तू मुझे नवाजे तेरा कर्म है वरना तेरी रहमतों का बदला मेरी बंदगी नहीं। काशी टीवी ते सारे व्यूअर्स ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਬਲਬੀਰ ਕੌਰ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਲਾਮ, ਨਮਸਤੇ ਐਂਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਔਰ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਹੈਲਥ ਟੋਕ ਸ਼ੋ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਗੈਸਟ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਗੇ ਆਪਣੀ ਜਰਨੀ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਫੀ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਹ ਟੌਪਿਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਬਾਊਟ ਵਿਡੋਜ਼। ਸੋ ਜਸਵਿੰਦਰ ਦੀ ਜਰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਗੇ। ਜਸਵਿੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹੇਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਜਾਂ ਸਹੇਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਸਵਿੰਦਰ ਜੀ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕਾਸ਼ੀ ਟੀਵੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਰਨੀ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਜਸਵਿੰਦਰ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਕਾਸ਼ੀ ਟੀਵੀ। Thank you so much for coming. Thank you so much for having me. Jaswinder, tell me a little bit about yourself before we start our show. Yeah, I'm a girl that's born in Leicester, born and bred in Leicester, and got married at the age of 18, like everybody does, arranged marriage to a great guy, no complaints there, and moved to Leamington Spa, and then got 3 children and got 2 grandchildren, so a very busy life. But in 2008, you know, nobody or nothing could have prepared me for what was going to happen to me. Normal weekend siga sada, normal Monday morning kam te gaya mera husband, mammy, mere kids went to university, school, college, and in the evening of the 4th of February 2008 we both went for a walk. And you know, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਮਿੰਟਾਂ ਸਕਿੰਟਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਕਿੱਦਾਂ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਇਕੱਠੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਰਨ ਕਰਨਾ ਆ। ਮਾਈ ਹਸਬੈਂਡ ਸੈਡ ਓਕੇ ਤੂੰ ਕੈਰੀ ਔਨ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਛੋਟੀ ਗੁੱਡੀ 9 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ। ਹਾਂਜੀ। ਤਾਂ ਉਹ ਗਈ ਸੀਗੀ ਟਿਊਸ਼ਨ 'ਤੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਚੱਲ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਦਵੀਨਾ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਿਆਉਂਦਾ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਐਂਡ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਘਰ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਾਏ ਦ ਲੈਮਿੰਗਟਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫੈਲ, and apparently he fell when his heart stopped beating, so he suddenly passed away with sudden cardiac arrest. You know, the thing is, ਜਦੋਂ ਕੋਈ goodbye ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਆ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਕਰਕੇ, it's so hard to accept a death like this because you know, one minute you're happily married, everything's going great, and then all of a sudden ਤੁਸੀਂ single parent ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਤੁਸੀਂ solo parent ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ single parent ਹੋਣ ਉਹ ਤਾਂ ਦੂਜਾ parent separate ਹੋਇਆ, ਚੱਲ the other parent is there, but when you become a solo parent ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ ਇਕੱਲਿਆਂ 'ਤੇ। ਤਾਂ you know, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋਣਾ ਅੱਜ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਹੋਇਆ, can you imagine ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ੌਕ। ਜਸਵਿੰਦਰ, ਨੋਰਮਲੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪਾਰਟਨਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲਾਈਫ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, even though not husband, as a spouse, or ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਂਸਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੈਗੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਯੈਸ। ਐਂਡ ਸਡਨਲੀ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਡੈਥ ਹੋਏ ਤੇ ਵੀ ਆਰ ਇਨ ਸ਼ੌਕ। ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਲਾਈਫ ਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਦਾ ਸੋਚਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਸਟੇਇੰਗ ਵਿਦ ਦੈਟ ਪਰਸਨ ਹੋਲ ਲਾਈਫ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਘਟਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਅਚਾਨਕ, ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡ। ਨੋ। And I don't know how you feel. I mean, it's like, to me, it's getting me there. It's so very, very difficult to just knowing that, you know, ki somebody you are just, you were running, walking together, and other minute. Yeah, you know what? Rab thanu ape dur kar denda from each other, because I was going to turn round and carry on running, and he was going to turn back towards home. And utte Leamington Gurdwara de lage ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯੂ ਕੈਨ ਗੈਟ ਹੋਮ ਬਿਫੋਰ ਮੀ, ਆ ਲਓ ਚਾਬੀ। ਸੋ ਚਾਬੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਈ, ਪਰ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕਦਮ ਤੁਰਿਆ ਉੱਥੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਡਿਊ ਟੂ ਸਡਨ ਕਾਰਡੀਅਕ ਅਰੈਸਟ। ਹਾਂਜੀ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਗੇੜਾ ਕੀਤਾ ਪੂਰਾ, ਮੈਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਵਾਜ਼ਨਟ ਹੋਮ, ਸੋ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੁਕ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਕਰਕੇ। ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਟੈਸਟ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸੀ ਐਂਡ ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਲੈਮਿੰਗਟਨ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਰਿਵਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਰੁਕ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਥੋਟ ਨਥਿੰਗ ਆਫ ਇਟ। ਐਂਡ ਦੈਨ you know, ਕੁਦਰਤੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਈਂਡ ਥੋੜ੍ਹਾ ਐਂਕਸ਼ੀਅਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਗਟ ਟਰਾਈਂਗ ਟੂ ਟਾਕ ਟੂ ਯੂ।
मैं क्या पता नहीं इन्ना टाइम हो गया हुण मेरे को चाबी भी नहीं मैं घर भी नहीं जा सकती मेरे को मोबाइल फोन भी नहीं सीगा उन्हीं दिनी 2008 ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮੋਬਾਈਲ ਹੀ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਫੋਨ ਨਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗੀ ਵੀ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਚੁੱਕਣਾ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਚੁੱਕਣਾ ਆ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨਾ ਘਰ ਦੀ ਚਾਬੀ ਨਾ ਕਾਰ ਦੀ ਚਾਬੀ ਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਸੋ ਆਈ ਵੈਂਟ ਟੂ ਮਾਈ ਜੇਟਸ ਹਾਊਸ ਹੂ ਲਿਵਡ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਕੋਰਨਰ ਐਂਡ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਖੋਲੀ ਡੋਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਆਪਾਂ ਤੇਰੇ ਚਾਚਾ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਆਪਾਂ ਦਵੀਨਾ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆਈਏ ਜਦੋਂ ਹਨਾ ਅਸੀਂ ਬਲਵੀਰ ਉੱਥੇ ਉਸ ਰਾਹ ਮੁੜ ਕੇ ਪਏ ਉਹ ਸਾਰਾ ਰੋਡ ਬੰਦ that crime scene it was all sealed off and it was shut and ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਖੀ ਇੱਥੇ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਇਸ ਰੋਡ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ I just had this gut talking to me but ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ because we were walked up and down that road ਐਂਬੂਲੈਂਸਾਂ ਖੜੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਕਾਰਾਂ ਖੜੀਆਂ ਮੈਂ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਦੀ ਡੋਰ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਆ ਤਾਂ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ sorry I can't talk to you. Who are you? ਮੈਂ ਕਿਹਾ my husband and I were walking together and ਉਹ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ so can I just ask who's in there? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ describe ਕਰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਪਾਇਆ ਸੀ ਮੈਂ describe ਕੀਤਾ ਉਹ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਵਾਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਹਿੰਦਾ he's very poorly we're trying to save him. How do you take all that in? ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ 2 ਮਿੰਟ ਏਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ what do I do? Moments later the same guy came out of the ambulance and he said we're really sorry we couldn't save him and ਤੁਸੀਂ ਰੋਡ ਤੇ ਆ ਤਾਂ ਮਿੰਟ ਸਕਿੰਟਾਂ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ and your body's gone into shock you don't know what to do what to say I just got someone to ring my son up I got someone to ring my daughter up my son got there lots of other people got there and it was like something it didn't feel real ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ and we got home ਉਹਨੀ ਦਿਨੀ ਮੈਂ Avon lady ਸੀਗੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਘਰ ਜਦੋਂ ਹਨਾ ਗਈ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ अपना एवं का समान चुक्या सारे शूशा चुके अपनी गली टाइड की and मिनटा मेरा घर भरिया पिया सी with people so when you were saying like ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ shock ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ because you didn't expect anything and you were still doing the things you was normally do because it wasn't getting in your mind ਤੁਹਾਡੇ mind 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰੇ husband ਦੀ death ਹੋ ਗਈ ਹੈ it was like daily routine as you say ਕਿ ਮੈਂ even ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ even this deliveries ਆਈਆਂ ਸੀ you stop picking because ਤੁਹਾਡਾ mind ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ set ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ you are that person is no more I have to think about ਕਿ even though they have mentioned that he is like critical or jo bhi us time te siga you can't take it all in because 2 week ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਇਆ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ but then when that happened I still ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਭਾਵੇਂ ਬੈਠੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਅਫਸੋਸ ਕਰਦੇ ਰੋਂਦੇ I wasn't crying because I was expecting him to walk through that door any minute and say ਕੀ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ because that's the sort of person he was but it's like ਜਦੋਂ shock ਹੁੰਦਾ ਇਦਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀ body look what it goes through nobody understands apart from you right only you know because just ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ as a talk about widow ਇੱਥੋਂ journey start ਹੁੰਦੀ ਹੈ the moment you find out the person you spending whole life is not there it's life before you always can compare ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਸੀਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ that's two different ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਆਰ ਡਿਵਾਈਡ ਇਨਟੂ two centuries ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ it's a whole new world isn't it so how did you ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਤੇ ਉੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਵੀ we are living in England ਹੈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਤੱਕ ਵਿਡੋਜ਼ ਨੂੰ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟ੍ਰੀਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਤੇ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੀ ਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਯੰਗ ਹੁੰਦੇ ਆ there's no widows around you ਜੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵੀ ਆ ਬਹੁਤ ਸਿਆਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਤਾਂ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਇਹ ਟੌਪਿਕ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਜਾਵੇ there's no guidebook no textbook on this so as a widow as a young widow I was 41 years old how were you supposed to behave how were you supposed to react I had no mother-in-law or father-in-law and I had no mom ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਸਿਆਣਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲੇ ਲਾਵੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕਵੇ everything will be okay there was nobody to do that instead everybody had their own agendas and they were telling you to do this and do that you were doing everything but you were trying to stay strong for your kids so you don't talk about ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ you still just deal with it and it comes to a stage where you just can't cope anymore and it's such a big thing to actually say look this is what I'm feeling ਆਪਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ we're great at putting on a mask and carrying on ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ are expected to put your mask on and then carry on
ਜਸਵੀਰ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਯੂ نو ਵੀ ਆਰ ਨੈਵਰ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰ ਫॉर ਸਰਟਨ ਥਿੰਗਸ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਅਚਾਨਕ ਜਿਹੜੀ ਡੈਥ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਟਸ ਟੇਕ ਹੋਲ ਯੋਰ ਇਮੋਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਹੈਲਥ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅਫੈਕਟ ਹੋਲ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅਚਾਨਕ ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਏਬਲ ਟੂ ਸੇ ਗੁੱਡ ਬਾਏ ਔਰ ਸਰਟਨ ਥਿੰਗਸ ਅਸੀਂ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰਨੀਆਂ ਸੀ ਔਰ ਵੀ ਆਰ ਪਲੈਨਿੰਗ ਲਾਈਕ ਹੁਣ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਈ ਯੂ نو ਦੇ ਮੇਕ ਪਲਾਨਸ ਵੈਨ ਦੇ ਨੋ ਕਿ ਸਮਬਡੀ ਇਜ਼ ਗੋਇੰ ਟੂ ਡਾਈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਡਾਇਰੀ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਲੈਟਰਸ ਵੀ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਵੀ ਸਰਟਨ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਣਾ ਬਟ ਅਨਪਲੈਨਡ ਡੈਥ ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫੋਰ ਸਾਡੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਤੇ ਚਲੋ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ ਬਟ ਮੈਂਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਲਥ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਫਰੋਮ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਟ੍ਰੈਸ ਲੈਵਲ ਸਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਐਂਡ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸਆਰਡਰਸ ਨੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਣੇ ਚਾਲੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਨ ਯੋਰ ਕੇਸ ਯੂ نو ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਾਸ ਯੂ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰ ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਮੇਡ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰ ਮੈਂਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਯੂ نو ਯੂ ਹੈਡ ਚਿਲਡਰਨ ਟੂ look after as well it must be very difficult for you very you know ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ I after a few days after all this happened I went back to the Gurdwara after the funeral it's after actually a couple of weeks funeral ਤੱਕ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ right ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ everybody was around you and it was afterwards you know ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੌਰੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਊਨਰਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਜਸਟ ਜਦੋਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ was you how much you was involved in funeral do you think you wasn't allowed there or was you how did you get to I was very grateful for all the people that were there in my life then because everybody took a lot of responsibility sorted out everything I didn't even go to register my husband's death my jit went and registered that with my son okay so I had you know even not doing these things you don't it doesn't hit you because मैं कुछ किता ही नहीं सी funeral भी नहीं मैं arrange किता सी मैं कुछ भी नहीं arrange किता सीगा and everybody else just took over so up until the funeral the house was full of people and I just you know was like talking to who I wanted to then going upstairs and just doing what I had to do it was after the funeral that it really hit me how am I going to cope with this and now the house is empty you know the children and me are there on our own how do I deal with life ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰੂੰਗੀ I'm 41 years old ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁਣ what shall I do I don't have a mom I don't have a mother-in-law who is here for me and that's when you realize you know ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਆ on this journey now and that's when I went to the Gurdwara and I surrendered ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗਈ ਮੈਂ I went down on my knees and I just surrendered and I said Baba ji ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੁੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿਓ ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਡੀਲ ਕਰਨਾ and you know what also then my husband came into my dream and he said look stop all this it was time for me to go and I had to go and I goes where did you have to go he said ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ and you know that gave me a little bit of shanti and it also gave me a bit of solace thinking okay wherever he is he's in a good place and I have to accept he's gone but I'm still here and I have to still live my life and I'm here now for the children and I'm here for myself as well and you know people will come and go and sachi ohi gal hoyi everybody had their own agendas soon as you said no to somebody they didn't want to know you and you know as a young girl when you're married you know at a young age you were always you know afraid of your parents and wanting to be a good girl wanting that validation so got married at 18 fine and then you get married and your in-laws mold you at a young age to how they want you to and it's fine again everybody's doing it it's the done thing or we take cigar and then when your husband passes away you still think I still have to be good now and you know I have to talk and listen to everybody and do what everybody says and I want everybody to talk to me and I want to be that good girl that I've always been but you know what soon as you speak from your heart or say no I can't do this ਉਹੀ ਲੋਕ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕਦਮ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ that's the changing of ਸਾਡਾ nature ਜਿਹੜਾ human being is always change but just ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਵਾਪਸ ਜਾਵਾਂਗੀ faith ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਫੇਥ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਟ ਅਪ ਕੀਤਾ ਮੈਂਟਲੀ ਵਾਟ ਯੂ ਥਿੰਕ ਅਗਰ ਫੇਥ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਨਾ ਬਿਲੀਵ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਸਰਵਾਈਵ ਹਾਊ ਵੁਡ ਯੂ ਬੀ ਮੈਨੇਜ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦ ਲਿੰਕ ਆਈ ਸੀ
from your life जो तुसी अगे भी अपना जेड़ा career बना रहे हो is through a faith It's faith is a big surrendering one. yourself जिदा तुसी दस्या है ना अगर वो stage ताड़ी life च ना होंदी ते you must be somebody else different person isn't it Very much क्योंकि देखो अपने हैगा है ना मन जीता जग जीता माइंड अपना कितना पावरफुल है जे आप अपना मन जित लेंदे हैं तन तो ठीक है रहना है ना जे मन डिग गया तन तो छेती डिग जाना है एंड मैनू इदा सीगा राइट मैं I have to deal with everything. I need even more strength than before, right? Because I have to be the man, I have to be the father and the mother for these children. And also, I have to deal with dunyadari. Absolutely, yeah. Hana sara kuch hunda hai, right? But mera hana dad was really strong. He said to me, उन्हें एक चीज़ कही सी क्योंकि हो गया सी 4-5 वीकां रोज मेरे घर काफ़ी आनी जानी वो कहता पुत्त तेनू बहुत ने बहुत कुछ कहना है पर मेरी एक गल तू अपने लड़ बननी है ना मैं क्या की कहते तू कुछ साइन ना करी तेन बहुत कुछ कहना सारे ने पर एक गल तू मेरी चित्ते रखी तू कुछ साइन ना करी एंड यू नो व्हाट few weeks later ਉਹੀ ਹੋਇਆ one of the ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ said to me India ਜ਼ਮੀਨ ਆ power of attorney ਆ you know ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮਾਈਂਡ ਤਾਂ already forward thinking ਹੋ ਗਏ ਆ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਆਪਣੇ ਹਾਦਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ sadness is delay for you isn't it that and you're time not even thinking like that and I think if my dad hadn't had this conversation with me मैं साइन कर देना सीगा ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਣੀ ਸੀ there is like you know ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਟ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ because you have very good people around you ਚਲੋ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਮਾੜੇ ਲੋਕ ਮਿਲਦੇ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੋਕ ਵੀ ਸਲਾਹ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ sadness was delay as well isn't it when you was you crying straight away funeral ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕੋਪ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ you know he's gone from my life. Basically, you know, आज तक we talk about Kulwant every single day, and I think कोई really उਦੋਂ मरदा ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ we've kept him alive, me, my children, my family, you know, every single day he comes up in our conversations, he will be doing this, he will be doing that, so we've kept him alive, and I think it's taken me a long time to actually accept what's happened to me as well because like I said ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਯੰਗ ਹੁੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਦਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸਦੀ ਨਹੀਂ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ and it was about 6 weeks into this that my sister put me in touch with another young widow my age and you know I was like a baby I used to wait for her to call me ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕੱਲੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ there's somebody else koi ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆ and she felt comfort and now today we are very good friends and you know also I was you know ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ how you feeling ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਤੁਸੀਂ they just telling you ਹੁਣ ਤੂੰ ਏਦਾਂ ਕਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਸ ਪੁੱਤ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਆ no it's not just time pass because you're here and you still have to live you are a living person you're a living person ਤੁਸੀਂ ਹੱਸ ਕੇ ਜੀ ਲਓ ਰੋ ਕੇ ਜੀ ਲਓ ਉਹ ਸਾਹ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਲਿਖਿਓ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਲੈਣੇ ਹੀ ਪੈਣੇ ਆ ਸੋ ਮੈਂ ਇਹ ਬਣ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਆ ਆਪਣੇ ਟਰਮਸ ਤੇ that's why I think this is really important to bring this topic up because with your children with your husband your wife ਆਪਾਂ ਨੂੰ always ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਡੈਥ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਆ ਇਹ ਤਾਂ guaranteed ਆ you know ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਕੱਲ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ because ਮੌਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ unpredictable it can happen to anybody just ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਮੌਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਡੈਥ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਸਿਖਾ ਕੇ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚੰਗਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੌਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਸਾਡੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਫਿਊਨਰਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ there is all people around you 2-3 weeks tak you know everybody wants to you know sympathy tanu dende but us to baad you're fighting with yourself definitely how did you feel that time when you think everybody's gone now I need the most time when you're relieved you know you've been through the crying as well you have this feeling yeah he's not going to be anymore but you need other people around you odo jado tanu load hundi hai us time te there is nobody in your house and you're maybe with your kids I mean there is people who won't have kids you're alone yourself fighting with that criteria how did you manage that time and what did you feel about it that is really hard I went back to work so that was my savior and my work my colleagues they were great to me so मैं काम ते चल गई मुड़ के B I started to exercise
क्योंकि movement is very important and that keeps you like focused and you don't think about your sadness too much because it releases happy endorphins. You're there, किसी दे मुँह तो लगूंगे अपा होर किसी दी गाल सुनूंगे. So going to the gym really helped me and it strengthened me. Great. And you know, my pain became like easier to deal with. Yes. It's never, you know, goes away, but it becomes like you can bear with it, and because you're exercising, you're working, your life becomes busy and you have a schedule. Whereas ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਜਿਮ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਟਾਈਮ ਲੰਘਣਾ ਆ. So keeping yourself busy was like key to me. And I have lots of friends, like my siblings, you know, always there for me. And when I was feeling bad, you know, the weird thing is when my mum passed away in 1995, I wanted somebody, बलवीर जी कोई मेरे कोल बैठे, मैं कल्ली ना बैठा क्योंकि मेरे को कोप नहीं हुंदा. But this time रब ने मैनू different type of शक्ति दित्ती सीगी. मैं किसी नू नहीं सी फोन करती. I would sit and deal with my pain and I would just do whatever made me happy, maybe watched a film or maybe sat and spoke just to my children or maybe gone for a walk or gone to the gym. It was different how I dealt with it, because I suppose I was thinking my husband, the sort of person he was, he lost his parents at a young age. ਉਹ always ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਲੋਕ ਜੀਂਦਿਆਂ ਦਾ ਕਰੋ, ਇਹ ਜੱਗ ਜੀਂਦਿਆਂ ਦਾ ਮੇਲਾ, ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. ਤੇ ਇੱਕਦਮ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ. ਆਪਾਂ ਜਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਜਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਬਟ ਜਦੋਂ when is passed away ਫਿਰ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਲਈ. would have been better. That's right. Appreciate everybody, everything that you've got today, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਤਾਂ guaranteed ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹਨਾ. ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਲੰਘ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਉਹ ਹਜੇ guaranteed ਨਹੀਂਗਾ. You don't know what's going to be ਜਿਹੜਾ present moment ਉਹ ਹੀ ਆ, ਹਨਾ. ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੀਗੀ ਜਦੋਂ ਹਨਾ ਵਿਡੋ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਮੂਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਵਿਡੋਆਂ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਟਰੀਟ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਬੰਦਾ ਡਰਦਾ ਆ. So you have your own stuff going on in your head, right? Bollywood movies tere dimag ch chaldiyan honiyan ki what's going to happen to me. It does affect because you've seen but you know just ette main gal karna chahavangi, you know okay tusi apni funeral vi ho gaya, you went through the sadness and people left you, and there's a lot of jehde log ne hana us to baad sadi Asian community jithe changi a uthe maadi vi hai kai galla to, and certain jehde hunde apne celebration time te kai leaders nu nahi bulande. How did you feel about, you know, did you had anything like that ਇਸ time ਤੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ? I did, and ਕਿੰਨਾ wrong ਹੈ ਦੇਖ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ self esteem ਉੱਦੇ low ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ husband is supposed to be your Taj, right? You haven't got him, and then people making you feel even smaller and more vulnerable. ਮੈਨੂੰ ਹਨਾ ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਕੜਾਈ ਤੇ ਸੱਦਿਆ ਸੀਗਾ and ਮੈਨੂੰ 3 ਘੰਟੇ ਲੇਟ ਸੱਦਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਲੇਡੀ ਸੀ ਉਹ ਕਾਫੀ ਬਹਿਮਨ ਟਾਈਪ ਦੀ, ਸੁਪਰਸਟੀਸ਼ੀਅਸ. ਉਹਨੂੰ ਸੀਗਾ ਇਹਦਾ ਹਸਬੈਂਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਕੜਾਹੀ ਆ ਤੇ ਇਹ ਕੁਛ ਹੱਥ ਨਾ ਲਾ ਦੇਵੇ. ਇਹ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਥੋੜੀ ਆ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਰਛਾਵੇਂ ਤੋਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ. ਇਹ ਤਾਂ ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਆ. ਉੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਇੰਨੇ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਆ, ਆਪਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਈਦਾ, ਆਪਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵਹਿਮ ਕਰਦੇ ਆ. ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੋਭਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਿੰਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ੋਭਾ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਲਰੇਡੀ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰੋ. ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਵਿਚਾਰਾ you know he's suffering sadness emotionally, ਕਿੰਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ you know mentally is not prepared, and when you ਇੱਕ ਤੇ I think it's like abusing, isn't it, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ celebrations ਤੇ ਬੁਲਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਦਾਂ. ਇੱਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਨਾ ਬੋਲੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਇਹ ਸੀਗਾ the widow is supposed to just be seen and not be heard. ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਸੀਜਨਸ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੇ, ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰਸ ਨੇ ਲੈਣੇ ਆ. ਬਟ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਵੂਮਨ ਆ, ਰਾਈਟ? ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਡਿਸੀਜਨਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ. ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਜਦੋਂ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਉੱਥੇ ਹੈਲਪ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਬਟ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਐਲਸ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ. ਇੱਥੇ ਲੱਕੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਆ. ਬਟ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਸੀਗੀ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਕਹੇ ਤੂੰ ਬਿੰਦੀ ਲਾਉਣੀ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਹਤੇ, ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਾਹਤੇ. So you always want to know the reason behind basically. And you should know the reason, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਸਾਨੂੰ reason ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਦੇਖੋ I know these traditions and cultures ਆਪਣੇ great ਆ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਮਾੜੇ ਆ, ਪਰ ਕਈ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਰਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ.
it's time to wake up and taste the coffee, and let's change them for the ones that are going to work, and let's break some of these barriers. And that's the whole reason why I set up Your Saheli, because when I felt really rock bottom, you know, मेरी gut उदों भी मैनू कहंदी सी बिंदे उठ, तेरे लिए कुछ रब ने बहुत बड़ा रखा है, तू उठ. So there is always, you know that there is something and that's the Saheli now. That was my Your Saheli. You know, God said to me, get up, I have a plan for you. Just you're helping so many women जो कि widows ने, and अपने इत्थे especially I came across none of the organization जो कि widows के लिए कुछ कर रही हो, to be honest, only you. So how did you, it's starting that kind of group is very difficult as well. How did you manage? What came through your mind when you was doing? You're gonna, you just started. I'm gonna do it from tomorrow. But what was in your mind planning? Because this happened in 2008, and then when I had healed, and you know when I'd accepted what's happened, I was like looking. मैं क्या कोई platform चाहिदा? मैं किन्नी suffering किती? कोई platform चाहिदा जिथे बंदा like-minded people दे नाल बैठ के story share करे, गालबात करे without any judgments. क्योंकि बाकी तो मैं जो को देखा सी ए नहीं करदी हुंदी video ए नहीं करदी हुंदी. You know, let's talk about it, let's open it up a bit more and say why. And also I wanted to do something for others, because jira pain me through Gacy, I don't want anybody else to suffer. I was searching for these groups and I couldn't find anything, and then in 2013 I joined this English group which was similar. We had one meeting a month, and I thought, yes, this is similar to what I want to do, and I want to take away some of the stuff from this, but I want to add to it. But I want to make it a safe place for women to come forward. Just the power of story sharing is massive. क्योंकि जब अपने ना कुछ हुंदा, आप सोचते साढ़े कल्याण ना हुंदा. जे आप अपनी गाल खोल के कर दे, अपने वर्गे किन्ने हुंदे हैं बलबीर, है ना? Absolutely. And किन्ने हुंदे जेरे सुनना चाहते हुंदे थोड़ी story. क्योंकि मैंने इधर से मैं 2015 end ते असी launch किया. Look, we're going to be 6 years old this year, and मैं congratulations, isn't it? Thank you. मैं अपने heart तो किया ना, मैंने सिर्फ पैसे दा. I just wanted to do it, and it's gone from strength to strength. So many amazing ladies like yourself have come on board to help me with this journey, क्योंकि आप अकेले तो कुछ कर नहीं सकते. So we've become not a sad organisation, it's an organisation for all women to come together and to share the stage and share their stories and share what's coming up for them, what's working for them, what's not working for them. And doing that, it gives me so much solace as well. You know, from my pain, I turned it into power. And I can see the smile now on your face. Definitely. And I, thank God, because at this stage, जब अपने ना कुछ इदा हुंदा, आप सोचते हो मैंने की हो गया, मैंने कली ना होया, काते होया, and you could go down that road. But then, as the years went past, I felt like it happened for me, and it's fine. Jere log thwade naal thwadi journey te sige at that time when your husband was the trunk of this tree, aa sare loki branches sige. And there comes a time jado branch nahi rehna, trunk nahi rehna, sorry, branches to chade jane hai, hai na? Ji, and that's how I feel was the analogy of my story. Bhai je trunk nahi reha, branches to chade jane hai. But it's okay, because when these people go, there are more people that are meant to come into your journey. Like they say, ek door band hundi, do hor khol diyan, but apan wo jehdi door khuli a, ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਨਾ. That's absolutely true, but it took you time to it did, ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਹਿਨ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, everybody has a different. ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ step by step अपनी माइंड ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਫੇਥ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਰਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਫੀਲ ਦੈਟ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲੀਵ ਕਰਦੇ ਸੀ. ਬਟ देयर सो मैनी वुमेन हू डजंट हैव अ फेथ इज वेल. ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਡਿਫਿਕਲਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇ ਡੋਨਟ ਨੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਹੈਲਪ ਲਈਏ. ਆਈ ਮੀਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰਿਲੀਜਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਯੂ ਫਾਈਂਡ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਦੈਟ ਮੋਟੀਵੇਟ ਯੂ ਟੂ ਗੈਟ ਟੂ ਦ ਨੈਕਸਟ ਡੇ. ਐਂਡ ਤੁਹਾਡੇ ਟਾਈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸਟ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ काफ़ी अपने आप ਨੂੰ faith ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ. But how did your children feel when they, I mean, it must be very hard for you to have 4 children in a home and suddenly somebody who was the main bread, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਚਲੇ ਗਿਆ. And children's ਜਿਹੜੇ ਚਲੋ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਰੂਮ 'ਚ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ you probably be together.
that time, how did you manage with your kids? I mean, I really want my viewers to know, so you can give some tips to them Definitely. jehde is door to guzar rahe ne, especially. See, my youngest was 9 and my middle one, my son, he was 18 and my eldest daughter was 21. Yeah. So I got 3 children. So it was when the youngest one said to me one day, she goes, Mom, I'm really scared. Oh, मैं okay. सोचा हाँ look, it's not just happened to me, they've lost their dad, how could I not be thinking about them? क्योंकि थानू उस वेले तो अपने न्याणे भी नहीं दसते जो तो इदा हुंदा है ना, अखां दे मोरे थोड़े darkness आ जांदी आ, and you're just trying to cope with की हो गया, काते हो गया, किदा हो गया, all this. But जो तो बच्चे ने इदा किया, Mom, I'm really scared. I said, why? And then I thought, you know, I have to pull myself together. And the support I did have, I spoke to these people, you know, ladies, they were great and they always guided me and they're still with me today. And I said, this is what my youngest said. And my then she said to me, she goes, can we all sleep together? You know, ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ 5 bedroom ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ sardines ਵਾਂਗੂ ਇੱਕ room 'ਚ ਸੌਂਦੇ ਸੀਗੇ, because we got comfort from it. And ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, try to make each other laugh and just do what we have to do daily to deal with stuff. 6 ਮਹੀਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ room 'ਚ ਸੁੱਤੇ ਸਾਰੇ ਜਣੇ, ਹਨਾ. Then slowly we started moving out the room, which was a healing process, I suppose. True, and you know, talk to each other and got counselling as well. So counselling भी बहुत ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ, so ਤੁਸੀਂ openly honestly ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ without any judgments, you know. ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਵੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਜਾਂ ਟਾਕ ਥੈਰੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲੈਣ ਦੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਲਾਂਗੇ, ਬਟ ਇਟਸ ਬੈਟਰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਯੰਗ ਮਾਈਂਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ. You lost your husband, they have lost their father, and sometime ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ because they think already you know upset, and ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡੈਡ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਮਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਮਦਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ you know it's going to bring emotion to them. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਚੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਮਿਲੀ ਸੀ just ਕਿ you have to get yourself out there to get the help for your children when you how did you manage to get the help? The schools are very helpful, so they offered my obviously my youngest was the only one at school, so she got that help from the school, and also one of her best friends, her mom worked as a social worker, so for Davina that was a big help. And the things that her friend's mom told her to do, she was, when you're thinking of your dad, get some balloons, let them go, you know, that was so nice for Davina to do that. And you know, एक चीज़ हो रहा है मैं चित्ते आई हूँ जो है ना कल मेरी Davina का birthday सीगा and she turned 23. Thank you. That's so nice. And you know what, मैं कुछ भी फंक्शन करा मेरा फेस इतना बड़ा, my mom and my husband are our guardian angels, मैं कुछ भी बलबीर फंक्शन करा मेरे लिए always top निकलती, and that is guaranteed. And तो कल कितना का दिन सी आज कितना का दिन है एक दिन का फर्क क्या. And I said, Davina, the weather's so nice today, and I think we all get comfort from that. And I'm sure, you know, wherever my husband is, he's probably smiling down at us and is proud of what we've done and what we've achieved, because you know, like I said, ਅਸੀਂ ਰੋ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਗਵਾ ਵੀ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ, but instead we've carried on, we've become stronger as a family unit, and we're just doing whatever he used to do, because he used to help everybody and there was nobody in Leamington ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹਦੀ ਉਹਨੇ help ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ, right? And me doing Your Saheli, in a way it's like a legacy for Kulwant, right? Because we're helping people, and then people like you are coming on board and we're helping the wider community, aren't we? That's so nice, Jasvinda, you know, when you think that way. But it's very difficult sometimes for some women to think that way when they have pressurized, they are living in extended families where is you know the boundaries are different even today. You probably come across you know while you're working with Your Saheli, did you see many women is a similar condition to you, or do you think there is improvement being made? Tanu lagda bhi kuch changes hoya since you become a widow to now? It's 13 to 14 years about. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ changes ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ improve ਹੋਇਆ, or you think it's still the same, we are still going through that same thing? You know what, it's sad to say it's 2021 ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਜੇ ਜਿਹੜੀਆਂ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ. And I have in the last 13 years spoke to many widows, and there are some that I'm speaking to now, some are even so scared to come to the group meetings, but then I like to kisenu, which is really sad because we're doing nothing wrong.
is to empower that woman to actually live her life on her terms. And this is my message to the world. You know, kuch bhi ho jave, tusi ਇੱਥੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ journey ਆ, you live your life on your terms, right? But some are scared to come forward, and some, even I got to a stage where certain family members, they stop talking to you. So it gets to a stage where they start talking about you because तुसी ना कहंदे आ ਜਾਂ certain decisions तुसी बनांदे ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ sit well नहीं ਹੁੰਦੇ, फिर भी ਉਹ ਗੱਲ नहीं ਜਾਂਦੀ ਆਪਣੀ ਪੁਰਾਣੀ ਬਈ ਅਸੀਂ ਇਦਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇਹਨੇ ਇਦਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚੇਂਜ ਹੋਵੋ because ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ views, ਆਪਣੇ opinions, ਆਪਣੀ life live ਕਰਨ ਦਾ chance ਹੈਗਾ ਆ, ਹਨਾ। she has to live her life because ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੱਲ, ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਲਟ ਕਰੀਏ, ਜਦੋਂ say a woman dies and a man becomes a widower, ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਾਂ different ਹੁੰਦਾ ਆ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ because ਉਹਨੂੰ straight away ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰ ਲਓ। And some don't want to do that. I'm not saying the widows want to do that either, but why don't we treat, why is there fark between men and women? Gender equality ਕਾਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ? So it should be equal. And ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਵਿਡੋ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਦਾਂ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ? ਕੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਆ? Because your son or your brother is passed away, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਉਹ ਵਿਡੋ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਵਿਆਹ ਨਾ ਕਰਾ ਲਵੇ। ਜੇ ਉਹ ਕਰਾ ਵੀ ਲਵੇ ਜਾਂ ਉਹ ਲੈ ਵੀ ਜਾਵੇ, so what? ਉਹਨੇ ਵੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਆ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਚੇਤਾ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਬੁਨਿਆਦ ਸੀ ਬਣਾਈ ਉਹ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਸੀ, and one is passed away, which is not your fault at all, ਹੈ ਨਾ। ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਜਨਾਨੀ ਸੀਗੀ, but there is ਹਜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ different criteria ਹੈਗਾ। And this is why we're saying ਜੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਵੂਮਨ ਨੂੰ ਕਹਤੇ ਇਦਾਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਆ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਇਦਾਂ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਇਦਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਆਖੇ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। She's lost her husband, not her brain, not her mind. Mind ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਆ, mind ਤਾਂ ਉੱਥੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ person ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਉਦਾਂ ਹੀ look after ਕਰੂਗੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਦਾਂ ਹੀ treat ਕਰੋਗੇ and give her the same respect instead of passing judgments, talking about her. And then there's bullying tactics, right? ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਣਾ, ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਦੇ ਅਸੂਲ ਆ? ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਵਰਡਸ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਜਸਟ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਪਣੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਜਿੱਦਾਂ ਬਹੁਤ ਰੂਡ ਵਰਡ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। And how did you know, it's not very nice even thinking about ki, you know, when you are alone and your children are there and they say ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਤੇ ਬੁਲਾਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ celebration se because she's widow, ਕਿ ਇਹਦਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਨਾ ਪੈ ਜਾਏ, you know, certain things, ਜਾਂ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ ਰਸਮ ਹੈਗੀ ਹੈ but she's gonna do that, you know, ਜਾਂ red ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਣੇ ਹੈਗੇ, ਜਾਂ she has to be always white and light colors. How did you, I mean, you are very modernized, and how did you manage to cope with all these? I mean, when you wear different color, you know, what did you see? Pehla jado hoya siga, I was so because a part of you dies with your husband, right? You're not that same person, and thodi rooh bhi nahi kardi hegi bright colors paun nu. But I took me about 6-7 years to actually you know, put a bindi on, for example, or when it was my son's wedding, I put a bindi on. I didn't want to put a bindi on, and I put a bindi on at my daughter's wedding, but I didn't want to. You know, something was like stopping me because I'd heard remarks. And then the bright colors, I never stopped wearing them because that was me, you know. And I thought, no, my husband would not want me to live like this. And I'm not doing myself a disservice. I'm also betraying my husband by changing. Why? No, this is me. This is how I'm going to be. Je kise nu changa lagda theek hai, nahi changa lagda, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਜਸਟ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆਈ ਮੀਨ ਮਸਟ ਬੀ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਕਈ really young ones, you know, and it's some in their 30s. It's just so sad. ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਡਰਦੀਆਂ ਐ ਕੋਣ ਕੋ ਬੱਚੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉਸ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ are scared of our parents, then we get married, we're scared of our husband and his family, and then we have our kids young, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦਾ ਡਰ ਆ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਕੁੱਟ ਕੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਆ, right? And you know, I was lucky, I don't have to do that, but when you hear stories, it's just so sad because ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਜੀਏ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। Where's you in all this? Where is you? ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜਦੋਂ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ people's behavior, ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ? It was really magical in a way. ਮੈਂ ਇੰਨੀ awakened ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ aligned ਹੋ ਗਈ, connected ਹੋ ਗਈ। And that is because once you're aligned to yourself,
it doesn't really matter ਬਾਹਰਲੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ because you are happy within you're happy yourself. within yourself and you think no I'm going to do this, I'm going to wear these So what you was doing that connected to yourself? you know what, it was just like nah, you know, they're saying this, they're saying that, but really what do I want to do? What am I about? What's the old jazz always been about? मैं वो कुछ करने लग पई. What I So used you to was always what do. she was doing. You just wanted to be similar life. There's nothing. You know. Yes, the person I loved is no more there, but he wouldn't like to see me in that condition. है ना? वो जो तो हुंदा ते उन्ने भी मेनू इदा रोंदी नू पसंद नहीं करना सी या इदा. And he isn't going to come back because you know जेड़े चले जांदे आ, you have to accept that. ਤੁਸੀਂ ਰੋ ਲਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ, ਜਿਹੜਾ ਚਲੇ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਵਾਪਸ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਾਹ ਲਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਉਹ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਆ. So that's why you do have to be strong and you do have to live your life on your terms. ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਬੈਠੀ ਰੋਂਦੀ ਰਵਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੱਚੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ. ਹੈਲਥ ਕਿੰਨੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਸਟ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹੈਲਥ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹੈਲਥ, ਬਿਕਾਜ਼ ਯੂ ਆਰ ਨਾਟ ਏਬਲ ਟੂ. ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੇ ਐਜ਼ ਯੂ ਨੋ ਕਈ ਤਾਂ ਚਲੋ ਐਕਸਟੈਂਡਡ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਦੇ ਆਰ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ. ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਹੈਵਨਟ ਸੀਨ ਐਨੀਬਾਡੀ ਲਾਈਕ ਦੈਟ. ਤੇ ਆਈ ਕੈਨ ਓਨਲੀ ਗੈਸ ਕਿ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇਟਸ ਹਾਰਡ ਟੂ ਲਿਵ ਇਨ ਐਕਸਟੈਂਡਡ ਫੈਮਿਲੀ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕੋਈ ਵਿਡੋ ਹੋਏ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਇਕੱਲੀ ਵੀ ਰਹੇ ਤਾਂ ਵੀ ਡਿਫਿਕਲਟ ਹੈ. ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਲਿਵਿੰਗ ਵਿਦ ਔਰ ਵਿਦਆਊਟ ਫੈਮਿਲੀ ਇਟਸ ਡਿਫਿਕਲਟ ਫॉर ਹਰ ਐਨੀਵੇ. ਪਰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੂਣ ਲਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਖਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਆਈ ਮੀਨ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਵੀ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਦੇਅਰ ਫਾਦਰ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਦੇਅਰ ਟੂ ਸਪੋਰਟ ਦੈਮ. ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਔਰ your family is back now ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ, they are cooperative, they treat your children fine? Yeah, I was very lucky because my eldest brother-in-law, my eldest Jade, he was very fair, but they did try here at the beginning, but I didn't say anything, to be honest. You know, all this jameen and stuff in India, ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਆ ਜਿਹਨੇ ਟਰਾਈ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ to you know to do the hera-feri with you. ਉਹ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ. And ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹੂੰਗੀ, you know what, we're independent women here and ਗਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਵੀ independent ਕੁੜੀਆਂ ਆ. So make sure you don't spend a lot of money on their big fat weddings. Spend money on their education, make them independent, because ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ happen ਹੋ ਜਾਵੇ, at least she knows how to stand on her own 2 feet. Because ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆ, it's different. ਜੇ ਇੰਡੀਆ ਹੁੰਦੇ different ਸੀਗਾ. ਹੁਣ I was fine, you know, ਮੈਂ ਬਲਵੀਰ ਕਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਮੋਰਗੇਜ ਕੋਈ ਬਿੱਲ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪੇ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੀ ਸੀਗੀ, ਰਾਈਟ. My husband dealt with all that. But ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਾਰਾ ਭਾਰ ਪੈਂਦਾ ਆ, you have to deal with it, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਡੀਲ ਕਰਨਾ. So I had to learn, but I would say ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ educate ਕਰੋ and make them independent women and get them to learn. If anything was to happen, at least they can deal with it without having to look on other people, because you know ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ help ਕਰ ਸਕਦਾ, majority won't help you. So you do have to have that. That's a great message actually, you know, for all the girls. I will say even boys is ਲਈ ਵੀ ਵਧੀਆ, ਲੇਕਿਨ boys ਦੇ ਕੋਲ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਆਪਸ਼ਨਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ, I will think, but ladies ਜਿੱਦਾਂ girls ਨੇ, ਜਸਵਿੰਦਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ girls ਨੂੰ always education ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ 'ਚ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋਏ, she is able to stand on her feet. ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਸਟ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆਪਣੀ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਦੇਰ ਇਜ਼ ਲੋਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਅਰਾਊਂਡ ਅਸ ਟੋਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਵੀ ਗੋ ਟੂ ਅਦਰ ਫੰਕਸ਼ਨ. ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਕਿ ਉੱਥੇ ਵੀ ਭੇਦਭਾਵ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਬਾਊਟ ਵਿਡੋਜ਼, ਔਰ ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਦੇ ਆਰ ਗੈਟਿੰਗ ਆਊਟ ਆਫ ਦਿਸ ਥਿੰਗ? ਕਿੱਦਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਗੈਰਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਉੱਥੇ ਤੇ ਜਸਟਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਯੂ ਨੋ ਸ਼ੀ ਡਜ਼ਨਟ ਹੈਵ ਅ ਹਸਬੈਂਡ ਔਰ ਜਾਂ ਨਹੀਂ. ਯੂ ਨੋ ਵਾਟ, ਆਈ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਲੱਕੀ. ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹਨਾ ਇੰਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਮਿਲੀ ਫਰੋਮ ਦ ਆਂਟੀਆਂ ਦਾ, ਸਿਆਣੀਆਂ ਆਂਟੀਆਂ, ਐਂਡ ਐਵਰੀ ਮੋਰਨਿੰਗ ਬਿਫੋਰ ਵਰਕ I used to go have a cup of tea with them. ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹਨਾ ਇੰਨੇ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਦੇਣੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸਮਝਾਉਣਾ ਤੇ ਕੋ ਦੇਖ ਜਿਹਨੇ ਹਨਾ ਇਹ ਪਾਣਾ ਆ ਰੱਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆ, ਆਰਡਰ ਆ, ਤੂੰ ਇਹ ਮੰਨ ਲਿਆ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਗਈ. ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਈਗੋ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਐਂਡ I felt so light by listening to these aunties, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜੱਜ ਕੀਤਾ. ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੈ ਨਾ ਕੋਵਿਡ ਵਿੱਚ 2 ਆਂਟੀਆਂ have lost their husbands. ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਗੋਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ, ਦੇਖ ਪੁੱਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਯੰਗ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਡੀਲ ਕੀਤਾ
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਡੀਲ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ isn't that nice to hear so nice. when they look upon you and think wow she did it but it was with their help I did it ਮੇਰੇ ਹਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਵੀ ਹੋਏ ਇਹ 4-5 ਆਂਟੀਆਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਇੰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਨਾਂ ਬੋਲੇ ਰੱਬ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਆ ਓਨੈਸਟਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਮੰਗੇ ਆਂਟੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਸੀਸ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਅਸੀਸ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਆਈ ਐਮ ਸੋ ਬਲੈਸਡ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਲੇਸਿੰਗਸ ਦਿੱਤੇ ਇੰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦਿਨਾਂ ਸੁਦਾਂ ਤੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਮੋਰੇ ਖੜੀਆਂ ਅੱਜ ਵੀ ਖੜੀਆਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸੋ ਲਾਈਕ ਦੇ ਸੇ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਹੁੰਦਾ ਹਨਾ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਵੀ ਯਕੀਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਆਈ ਵਿਲ ਬੀ ਫਾਈਨ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਕੋਪ ਹੋਣਾ ਫਿਰ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਕੋਪ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਈਂਡ ਆ ਉਹਦੀ ਪਾਵਰ ਇੰਨੀ ਆ the mind you know the power of the mind ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ ਕਰਕੇ look BCD ਹਨਾ birth death ਉਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ the middle ਦੇ ਵਿੱਚ choice ਆ C is for choice and I always go with that theory and it really does work ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਜੀਣਾ ਪੈਣਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਜੀਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲਈ ਜੀਣਾ and I will live my best life and it does work ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਬਸ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੀ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹੋਗੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਯੰਗ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੇ ਜਾਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਹੈਲਥ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ those people that uplift you because ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿੱਗਣ ਸਿੱਟਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਆ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਥੋੜੇ ਮਿਲਣੇ ਆ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨਾ honestly ਮੈਂ at my lowest I was telling my daughter today, I said, there was a time when I was really suicidal, I was really low, and I have this one Benji, and she's still in my life, and she always will be. मेरे को choice सी, जा मैं suicide कर लेंदी, जा मैं वो Benji को चल जाती. Lunch time सी, मैं काम ते सी मेरा मन नहीं सी लगता. I was really low, मैं Benji को चल गई. ਅਸੀਂ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੇ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ ਲੰਚ ਟਾਈਮ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਬਾਤੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸਮਝਾਈਆਂ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਕਨੈਕਟਡ ਟੂ ਹਰਸੈਲਫ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਮਝਾਈਆਂ ਐਂਡ ਮੇਰਾ ਮਨ ਟਿਕ ਗਿਆ ਮਨ ਨਹੀਂ ਟਿਕਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਭੈਣ ਜੀ ਨੇ ਟਿਕਾ ਦਿੱਤਾ ਰਾਈਟ ਜੇ ਮੈਂ ਰੋਂਗ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਚਲ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨਾਲ ਚਲ ਜਾਂਦੀ ਇਟ ਵੁੱਡ ਬੀਨ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਟੋਰੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜਾਸਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਆ ਜੋ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ BCD ਇਜ਼ ਇਟ ਯੈਸ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ BCD ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋ ਯੂ ਆਲਵੇਸ ਟਰਾਈ ਬਰਥ ਐਂਡ ਚੋਇਸ ਐਂਡ ਡੈਥ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਵਿਚਕਾਰਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਜੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਚੋਇਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਟ ਵੀ ਡੂ ਸੋ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਚੋਇਸ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਆਲਵੇਸ ਗੋ ਫॉर ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਂਡ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਬੈਟਰ ਸੋ ਸਹੇਲੀ ਬਾਰੇ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜਾਣਾਂਗੇ ਬਟ ਬਿਫੋਰ ਦੈਟ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਜਸਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਯੂ ਬੀਨ ਥਰੂ ਆਲ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੋ ਹਜੇ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਐਂਡ ਇਟਸ ਅ ਲੌਂਗ ਜਰਨੀ ਯੈਸ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋਗੇ ਵੀ ਉਹ ਨਾ ਕਹਿਣ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਜਿਹਦਾ ਆਪਾਂ ਬਿਗਿਨਿੰਗ ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਕਲਚਰਸ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਸਰਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਨਾ ਬਈ ਵਿਡੋਜ਼ ਗਾਰਲਿਕ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀਆਂ ਵਿਡੋਜ਼ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਬ੍ਰਾਈਟ ਕਲਰਸ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਜਾਂ ਜੱਜ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਲੋਕ ਸਮ ਆਫ ਥੀਸ ਗੱਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਛੱਡੀਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਸਰਵ ਕਰਦੀਆਂ ਇੰਸਟੈਡ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਰੱਖੀਏ ਤਾਂ ਸ਼ੀ ਆਈ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਯੂ ਸ਼ੀ ਵਿਲ ਲੁੱਕ ਆਫਟਰ ਯੂ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਵਿਲ ਬੀ ਦ ਸੇਮ and she's not going to go anywhere ਇਹ ਆਪਣਾ illusion ਹੀ ਆ ਵੀ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨੀ ਆ and support her and guide her because you know when something like this happens to somebody young they are looking for like wisdom how am I going to deal with it show them a route how they can actually get through this just ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵੀ ਉਹ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਈਂਡ 'ਚ ਹਜੇ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੈੱਟ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ ਕਿ the person is gone and but ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਵੀ ਕਿਧਰੇ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਨਾ ਕਰਾ ਲਏ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਤੇ ਨਾ ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ they start thinking instead of that just communicate and ask the person ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕੀ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਅੰਦਰੋਂ ਦੀ ਉਹ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ and think of her it's like ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਨਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ treat her like you would treat them because at the end of the day that's how my family that's what they did for me they were there you know they're always standing by my side and that's all you need because you feel so alone without your husband your Jeevan Sati anyway and then just for having people around you that's where your strength is isn't it and this is with the Saheli group like you said we've got such amazing Sahelis in this group right and you feel down
honestly, you know who to ring and they'll uplift you. And I've also used Asian coaches because you know, Gore coaches, one of the Gore in their life different. Yeah. Gore coaches, their attitudes, you know, what they teach you, preach you is slightly different. ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਕੋਚਸ ਆ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਆ ਹਨਾ ਕਲਚਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾਲੇ ਆਪਣੇ ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ ਦੇ ਬਾਰੇ and it does really help to get the counselling, get yourself a coach and do the inner work on you, because at the end of the day the only person that you've got with you who's never going to leave you is you, right? Everybody else is going to leave you but not you. So ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰੋ and you know make yourself grow. ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹਟੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਪਰਸਨਲ ਗਰੋਥ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਦੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹ 13 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗੇ and I actually feel quite sorry for them ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਪਰਸਨਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆ ਗਏ, ਕਿੰਨੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਥਿੰਕਿੰਗ ਆ and also say please ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋ ਵੀ ਜਾਂਦਾ okay it's there and it's your story but you don't have to stay in that story. Come out of it because you're okay now and you're, you know, living your life the best you possibly can. True. And don't forget that either, because often you have to come out your story how main bechari main na eh hoya, otherwise you will really stay like that. I think a bechari word vi jada pa use karte is not very nice word to use for women's ya kisi de liye bhi. I think it's very negative words denda bhi hai kuch kar nahi sakda ya, but I will say just you know you done amazing by starting सहेली ਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋਗੇ ਵੀ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੇ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨਾ ਹੋਏ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਕੀ ਆ what you lot do anyway, so we're talking about that. We do monthly events usually. ਹੁਣ COVID ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਘਟ ਗਏ but we've still been doing online and we also do we're starting as from November the 28th. We've got Your Saheli 6th birthday event happening at the Crown Plaza Hotel in Solihull, all booked, and we've got seats for about 80 ladies, and then once that room is full there's no more. So if anybody wants to come to that event and meet the Sahelis, honestly you will be inspired by the ladies that we have. And you know, some people just come to meet that one special friend who they want to go for coffee with. So anything is possible when we all unite and connect. We can fulfill each other's dreams. Absolutely right. Just I will say thank you because thank you so much. That's the topic we needed to talk about as well, and I'm sure ਸਾਡੇ viewers ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਸੰਦ ਆਏਗਾ. And if ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਧਵਾ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਆ ਲੇਡੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜੈਸ ਜੋ ਕਿ ਆ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਵੀ ਹੈ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਵੀ ਹੈ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਐਵਰੀਵੇਅਰ ਐਕਚੁਅਲੀ. ਸੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਹੇਲੀ ਪਾਓਗੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹੋਰ ਕਾਫੀ सेवावां प्रदान करते हैं, काउंसलिंग वगैरह होर चीज़ां आपस टोकिंग थैरेपी इहो जी काफ़ी चीज़ां हैगियां. सो अज दा साडा हेल्थ टॉक इत्थे ही समाप्त हुंदा है. मिलांगे मैं तुहानूं फिर नैक्सट टाइम अगले गैस्ट दे नाल कुछ होर हेल्थ टॉक दे बारे गलबात करन लई. मैनूं तो इजाजत. जय गुरुदेव.